Ac'hanta tudoù! Marteze 'peus klevet kontañ deus Jeanne Malivel, un arzourez a orin deus Loudieg. Deomp herie war he lerc'h da deskiñ arz an engravañ war lino gant Solenn deus ar stal. Allez Tanguy, tan dezhi! Penaos 'mañ kont Solenn? Ya, d'an traoù. Mat eo jeu? Ya. Herie vo engravet un dresadenn diwar un dresadenn gant Jeanne Malivel. Ya, un tamm bihan deus an dresadenn. Ok. Te 'teus preparet an dresadenn dre chañs? Se zo just ar patrom. Setu. Ha klasket vo oc'h un dra ispisial un tamm? A vo e penaos engravañ e daolioù. Ya. Zo un teknik ispisial. Setu da gentañ vo ret ma diva ar blakenn lino evit ma vefe gwelet pezh a vez treset. Ya, e se vo gwelet en, en div wech neuze. Peogwir vo ket vo ket engravet war un dro an daolioù. Ya, setu vo ret ober div blakenn disheñvel, unan gant al liv du hag unan evit al liv melen. Hag eo ret klask lakaat anezho memes, memes lec'h. Ok. Setu e vo graet gant paper kalk evit kaout memes tresadenn. Hag al lino a zo gell ha pa vez kizellet eo gell ivez. Setu e gwelloc'h livañ Ok. war Ez eus ur c'hreioñs met tu zo lakaat livaj ivez, ha leuskel da sec'hiñ un tamm. Ya. Si tu vo kroget gant an dra-se a-raok adober an dresadenn evit Ya. ma c'hellfe sec'hiñ. Ha se zo just lino a lakaez war al leur? N'eo ket, se zo unan a zo evit an arzoù-kaer hag a zo blotoc'h eget lino evit Ah ya. al leur. Mais ma peus ket ma peus ket deus lino a-ratozh, mais lino kozh deus ar sal-dour e c'halli implijout memes. Ret eo kavout unan ne vefe ket re elastik, re diaes da gizellañ. Ok. Unan kalet a-walc'h Ah ya. en diavez hag en diabarzh. N'eo ket aes da gavout. Marmolium n'eo ket fall. Marmolium? Ya, Ok. setu. Marmolium, tangi. Marmolium. Lardi. Livet e vo. Bremañ n'eo ket ma 'm eus ment etre ar an tamm kalk hag an tamm lino. Penaos gouvezañ lec'h ma vo gwenn lakaet mat. Skrivet vo amañ. Ah ya, ok. E vo. Soñj e vo mat. Ne rez ket trop a... Ba e vo graet an emelen dindan, aze az aio war-c'horre. Ah, Setu ok. n'eus ket Ah em ya, ok. n'eus ket em Ah ya, ar melen peogwir e sklaeroc'h neuze ret ret vez komañsiñ gant ar... Ah ya, Setu. al lodennoù sklaer. Ok. Mat da c'hoût. Hag an du, eus ket ar an d'ober. Ya, ok. Hop. C'est vrai. Hey. War vez cheñchet tu d'ar kalk evit tresañ an dresadenn en tu all. Vel ur milouer, quoi. Tout pezh a vo tennet a chomo gwenn. Ya. Ha tout pezh a vo losket a vo... A vo du. Ok. Gant pra e komañsañ sañset gant an linennoù gant a ran mont e-kreiz diouzhtu. Ya. Ya. Non. Ah bah non, ya, se zo du. Kroget mat, Clarisse. Mate ne vo ket tout à fait well an dresadenn orin, mais bon, au rythme seizh posupl. Aze zo un doare moulañ a zo efedus a-walc'h. Zo. Ya, un doare méditation ivez. Ya. It zo ober penaos zoken skritelloù. Pegement e koust ar bitrak-se, Solenn, dre vras? Tro 6 euros. Ok. Hag ar Black Lino e tro 2 euro un dra evel-se. Ok. Nebeutoc'h zoken d'am soñj. E galaret gloaja e biz, pe vis, with kaji dek euro. Franchement. Yep, yep. N'eo ket ker. Ah, e poent ar prantad evel a sian. Neuze vo mesket daou liv de gant ur melen un tamm... Un tamm orangez. Orangez. Se zo pra? Se zo ar merk Aquawash eus Charbonnel. Hag a zo... Pis hag Puis just se zo tun pij memez ankr evit daou doare da engravañ. Zo netat gant an dour. Ok. Se zo. Choiset teus ar paper spécial un tamm. Aze, implijan Emañ zo... Paper Wenzhou. Ah oui, fin très. Si tu veux finir, gwelet e la-dreuz. Si tu klasket vo gant se. Mat. Neuze teus preparet patron mo. Wit bezañ sur e raio un noir egile d'un doare eus a war quoi. Hag teus ur patron ha dindan teus treset ivez stumm ar blankenn. Ma memez ment sañset. Ok. Si tu veux kroget gant an melen. Ya. Hag e vo lakaat ar paper war ar blankenn hag lakaat ar entrefat. Setu. Jambe de bras. Puis là, e vo lakaet gwast gant al loa. Hag e zo em e vefe ar paper en diavez. Hag e vez Gwelet vez dre ma e paper a fin. Per e vez... Per a du extra. Kemer a muioc'h amzer eget kaout ar gwask. Bon, evit just mate herie ma'm komañset gant un dra kompliket a-walc'h a-fet tresadenn. Ha ma peus ket ran hor gant daou liv zo moaien hor gant un ivez. Yeah. Zo kalz imploc'h. Yeah. Zo video. Ah vraiment. Ah waouh. Bravo dija. Ha memestra... Gant du ar da leda. Ok. Aze, gwelet aze lufrus un tamm e pep lec'h hag e peg. Ya. Da lavaret eo mat. Vraiment eo mat. Ok. Tu m'as dit lakaat eus an tu hag kroazañ eus an tu all. Ya. Ha dus, ah ya, distu vez gwelet pezh a chom, quoi. Zo dat kargañ un tamm. Hag klask lakaat ar Ok. Ar paper n'eo ket... Bah ouais. Enfin, n'eo ket reut, tu n'eo ket... Ah mais fin est un peu compliqué moi, du Dam jañ un tamm... Ah, n'eo ket ken fall-se. Se dit pouezañ. Ah ya, pouezañ, ok, ya, ya. An eus c'hoant kaout un efed gaufré. Ya. E rez pouezañ war c'hostezioù, vel-se. Ah ya. Ba, amañ ivez, mais gant vel-se. Ok. Gwelet a... Ya, stumm an engrav. E ba n'eo ket ken fall-se, n'on ket bet gwall propre. Mais Jeanne Valivel a vije laouen bras. Wit an ese kentañ, un taol ese kentañ, n'eo ket ken fall-se. Ma ver gant spered an aventure zo moaien ouzhpenn an livio pas. Hag se de devient complicator compliketañ. Mais n'eo ket fall de grignanti. Ouais, extra Solène. Merci bras dit bah oui dans disorze. Stad zo ennon. Hag ba kenavo a Jeanne. Keno, keno, keno.